Sekretária Estadu Igualdade Elvina de Souza Carvalho preokupa ho aktu soe bebé ne'ebé kontinua akontese iha fatin-fatin iha rai-laran. Sekretária Elvina hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira hafoin enkontru ho Prezidente Komisaun Funsaun Públiku, segunda-feira ne'e iha Matadouro, Dili. Nia hato'o preokupasaun ne'e liga ho kazu soe bebé ida iha suku Boboro, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, foin lalais ne'e. Nia parte lamentavel no la tolera aktu soe bebé ne'e, no durante ne'e Sekretária Estadu Igualdade hala'o servisu advokasia, oinsá mak bele hasai konsiénsia ema hotu nian, hodi bele evita aktu soe bebé iha Timor-Leste. Lamentavel, ita labele tolera aktu soe bebé, mas aktu oho bebé. Ha'u hanoin Sekretáriu Estadu Igualdade durante ne'e halo hela nia servisu, halo advokasia. No mós hasai konsiénsia ba ema hotu oinsá atu bele hamenus no halakon aktu soe bebé iha Timor-Leste. Tanba ida-ne'e maka servisu la'o nafatin, sosializasaun la'o nafatin, maibé presiza hotu-hotu nia kolaborasaun iha asuntu ida-ne'e tanba i husu mós ba públiku atu labele halo, labele julga ka fó sala liu ba feto iha prosesu, iha wainhira mosu kazu sira-ne'e. Tanba ita hatene katak devia ita fó apoiu i suporta ba feto, ka maluk feto sira ne'ebé maka iha problema nia laran hanesan ne'e. I ha'u hanoin dala ida tan hatete ba públiku atu bele matan moris nanain, haree, fó apoiu ba feto maluk sira ne'ebé mak ita haree hanesan iha problema ruma, fó counseling ba sira atu labele halo aktu soe bebé ne'e tanba ita iha mekanizmu sira mós iha para hodi bele proteje labarik sira-ne'e, bele iha mós lei atu proteje labarik sira-ne'e. Se bele halo mós komunikasaun ho Sekretáriu Estadu Igualdade wainhira mosu problema ruma ka, tanba labarik sira ne'ebé maka dala ruma soe bebé tanba labarik sira mai husi rezultadu insestu ka, mai husi violénsia seksuál ne'ebé mak mosu, ou mai tanba husi relasaun ne'ebé mak tanba. Ne'ebé ha'u hanoin servisu la'o nafatin SEI no nia parseiru sira, liuliu ba sosializasaun sira-ne'e. Sekretária Elvina mós husu ba públiku atu labele julga no fó sala de'it ba feto iha kazu soe bebé ne'e, maibé atu apoia no suporta feto sira hanesan ne'e, oinsá mak bele evita aktu soe bebé. Nia mós husu ba feto sira bainhira iha problema ruma, bele komunika ho Sekretáriu Estadu Igualdade, nune'e bele fó apoiu hodi buka solusaun, tanba soe bebé la'ós solusaun di'ak. Tuir nia, kontribuisaun soe bebé ne'e bele mai husi kazu insestu, husi violénsia seksuál, inklui tanba situasaun ekonomia família ne'ebé la sufisiente, no mós karik tanba moe ba sosiedade. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.